Мускавра шкул ачисен мини-футбол енӗпе ҫӗршыври ӑмӑртӑвӗ иртнӗ. Хальхинче унта пӗрремӗш хут Крымпа Севастопольти ҫамрӑк спортсменсем те хутшӑннӑ. Финала тухассишӗн 100 ытла ушкӑн ӑмӑртнӑ. Атӑлҫи тӑрӑхӗн чысне Чӑваш Енри команда та хӳтӗленӗ. Ҫамрӑк футболистсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Шупашкарти 61-мӗш шкул 3 ҫул каялла футбол вӑййинче палӑрма пуҫланӑ. Ҫакӑнта Сергей Лесин тренер тӳпи пысӑк. Унӑн ывӑлӗ те шкул ачисене мечӗк хӑвалас вӑрттӑнлӑхсене кунтах вӗрентет. Наталья Гурьева директор пӗлтернӗ тӑрӑх, паян ку вӗренӳ ҫуртӗнче 200 ытла ача футболла вылять. Кӑҫалтан арҫын ачасемпе пӗр танах хӗрачасем те мечӗк хӑвалаҫҫӗ. 3 спорт залӗ, ятарлӑ сий сарнӑ футбол уйӗ. Вӑййа аталантарма 61-мӗш шкулта пур майсем те пур. Ҫине тӑрса ӗҫленин ҫимӗҫӗ курӑмлӑ. Хӗрсен ушкӑнӗ республика шайӗнче пӗрре мар ҫӗнтернӗ. Арҫын ачасем вара кӑҫал Чулхулара Чӑваш Ен чысне ӑнӑҫлӑ хӳтӗлесе Раҫҫей шайӗнче ӑмӑртма тивӗҫнӗ. Мускавра та Атӑлҫи ятне яман. Ҫӗршыври чи вӑйлӑ ушкӑнсемпе вӑй виҫсе 3-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Чи лайӑх хапха хӳтӗлекен те пирӗн ентеш. Вӑл Иван Захаров. Самому лучшему вратарю аплодисменты давайте. Михаил Игнатьев каччӑсене малалла та ӑсталӑхне туптама хавхалантарчӗ. Ҫамрӑк футболистсем паян пур шкул ачишӗн те тӗслӗх пулнине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев.